Iyo nama umushikiranganje wa mbere yagiranye n'abegwa n'igisata c'uburimyi mu ntara ya Butanyerera yari yitabwe kandi n'abagwizatunga bo muri iyo ntara, abajejwe intwaro, abarongoye umugambi uri ku butegetsi, abaserukira amabanki n'abandi. Buramatari w'intara ya Butanyerera yarashikirije muri rusangi ku gisata c'uburimyi cifashe neza, naho hari ibijanye nk'ifumbire ikunda gushika itevye, akanagaruka no ku kibazo c'abarimyi b'ikawa batararonka agahembo kabo. Umushikiranganji wa mbere wa leta y'u Burundi mu vyo yashikirije abaraho amenyesha ko leta yiyemeje gukora ibishoboka vyose kugira ngo amafaranga y'agaciro ahora asohoka aja kurondera ibintu hanze agabanuke, akanamenyesha ko leta igiye korohereza abagwizatunga binjiza mu gihugu ibintu ngirakamaro ari nk'ibitungwa, imbuto n'ibindi. Jewe mpora mbwira abantu nti no ngaho ingozi birahari kubera ni igisagara giteye imbere, yaba abantu ko bubaka amazu ariko bashinga bagira ama entreprise, bagira ama ferme y'impene, y'inka, bagira amasantre somasi y'ivyimbuto, ariko bagira amashirahamwe aya ma izine ya transformation. Ariko nk'ibi bintu bavuga ngo vy'amadolari, hari ikibazo c'amadolari cosubira kuba toyisasira. Aya maferume ndiko ndavuga inka 200. Mwibaza yuko uwubatse etage mw'idari imwe dufate zibiri, nta ferume z'inka 200 zirimo. None raba nk'ama etage adafise ico akora, yaba yari amaferume y'inka gusa, inyama tuba tuvuga ngo zirazimvye. Abari muri iyo nama bakaba baragarutse no ku ntambamyi zimwe zimwe zituma iterambere ridindira, nko kwikwega mu bisata bimwe bimwe bituma kenshi hari ibipfa mu migambo umuntu aba yategekanije. Umushikiranganji wa mbere akaba yasavye muri rusangi abantu guhindura ingendo mu vyo bakora, baraba ibishobora kugirira inyungu abantu benshi. Nivyubaka ibikenewe gusa, ibidakenewe navyo tubanze tuvyihoze, tubanze dushire imitahe muri vya bindi vyose navuga. Erega ikibazo ni ukubera imitahe mwayishize mu bindi, iyo mwayishira mu bikenewe n'ibi vy'amadolari ntibiba bihari. Abanyamitahe nico gituma twavuze reka tubahagurukire, tubigishe, tubahe nabo n'uburusho, turabe ko mwovayo muri bijya bintu bitazana amadolari ahubwo biyatwara hanze. Nico gituma twafashe ingingo atamahera ya leta ntasubire kugura ibintu twikorera ngaha. Akavuga ko mu gihe umwe wese yokwiha intumbero yo gukora ivyunguka atacobuza amafaranga y'agaciro akenye mu gihugu aboneka, maze iterambere igihugu cipfuza rigashobora gushikwako ata ntambamyi.